Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta video loi ani ase. Etu tu hoile job card laga opor te ami short pra ekta video banai na ase. New job card karne kineka apply kuribo aro addition tu kineka kuribo, etu la opor te ami apni khan ke koi dibo. Apply for new job card and addition koina ase. Alag te migrate kura, nohole expire hoi ja, nohole migration, ekta bosti pra ekta te shadi hoi jai kena vacant rakhi dibo. Eneka khan laga jaga te etu add kuribo paribo. Eni etu addition kuribo, eni apply kuribo, etu bi nohoi. Etu ekta criteria thake, etu ekta hisab thake. Household kiman ase sabo, etu hisab te takhan notun tu eneka add kuribo. Ki document lage koile tu, require of document, etu tu number 1 te Aadhaar card, etu tu identity proof karne, aru number 2 te bank passbook, aru number 3 te voter ID card, number 4 te photo passport recommended but optional. Etu tu recommend tu ase, hoile bi optional ase. Etia public karne tu etu job card ke apply kuribole Aadhaar card aro bank passbook, etu duita para bi cholibo. Kile koile etia sob tu Aadhaar te jabo, identity proof aro bank passbook eneka. Aro next te proof document ase, number 1 te Aadhaar card, voter ID card for identity proof koa nishina, number 2 te ration card, PRC for resident proof, aro number 3 te Aadhaar card include proof all document, any of bank passbook, DBT link koi kena ase. To ration card, PRC, resident proof karne lage, hoile bi etia to sob Aadhaar te include ase, all document proof to. Tate address bi thakibo, aro date of birth, female, male, name, father name, etu khan sob tu tate proof thakibo. Etu karne Aadhaar card para bi hoi jai. Aro any of the bank passbook koise, to ki laga bank laga hoile bi, etu tu hoile DBT link thakibo lage. Etu bank passbook to xerox kuribo aro Aadhaar xerox kuribo. Kona Aadhaar aro bank kuntu DBT link ase, etu duita xerox kurina etu submit kuribo. Etu tu hoile local gram panchayat logote submit kuribo. Local gram panchayat means etu village council ase, etu khan logote etu proof document to submit kuribo. Etu karne yate takhan common to tinta dikhi na ase, hoile bi Aadhaar aro bank passbook duita submit kurile bi hoi jabo. Yate to ration card aro voter ID card koi kena ase takhan para to, hoile bi sob to document to proof to Aadhaar te pai jai koi kena etu bi koi di ase. Next te document submit to gram panchayat. Etu koa nishina document sob to gram panchayat logote submit kuribo, village council logote. Tate to village council to hoile to chairman aro VDP secretary takhan para handle kuribo, takhan para etu sob to verified kuribo aro takhan para handle kuribo etu job card la to. Aro village council, gram panchayat para takhan ki document mangi, etu moikhan dibo lage. Apply kuribole to takhan para, council para kuri lobo job card karne to, online te hoile bi, offline te hoile bi, aro admin login te hoile bi, PO login te hoile bi, etu to takhan la kam ase. Etu karne public moikhan to hoile VDP para ki mangi, etu moikhan document to thik submit kuribo lage. Etu bi government para order ase koile to moikhan job card te naam thali dibo pare. Aro government laga order nai koile to job card te thalibo naparibo. Etu karne council para ki mangi etu dibo lage, ena kurise koile takhan moikhan karne kam kuri dibo koina etu bi koi di ase. Number 1 te, a gram panchayat is a local governing body in Indian villages that work towards the social, economic and cultural needs of the people in rural areas koi kena ase. To sob bosti laga ki ase, etu governing tu takhan para kuribo, gram panchayat para. Etu tu hoile local gram panchayat koi, bosti village council khan logote. Etu takhan rural areas te takhan ki kuribole ase, etu takhan para public nimite kam kuribole ase. Takhan para kuri kena ahi ase, etia bi aro takhan para he kuribole ase etu khan sob to. Aro next te eligibility criteria to number 2 te, the individual must be a citizen of India. Aro the minimum age to be eligible for enrollment under the MGNREGA scheme is 18 years. Etu 18 years napunja khan toh etu job card ke apply kuribo naparibo. 18 years opor laga he etu apply kuribo paribo. Sob toh ami napuri thakibo, hoilebi apni khan ke screen ke dikhai dina ase. Etu screen ke sai lobi aru tate puri lobi. Hoilebi moi generally apni khan ke ki ase etu koi di ase. Aro job card karne apply kura piche te, sob submit kura piche te, Gram Panchayat etu village council para 15 days major te verification jabo. Tate document khan clear thakise koile toh accept kuribo, aro clear nai koile toh takhan reject kuribole bi chance ase. Kile koile toh documents thik nathaka toh accept nakore koina etu bi koi di ase. Aji toh hoile kineka Gram Panchayat logote submit kuribo, etu opor te koi dia laga he ase. Etu karne apuni khan notun khan aro addition kuribole hoile bi village council logote, etu VDP secretary chairman khan logote log pai na apni laga Aadhaar card aro bank xerox toh submit kuri dibi. Hoilebi tate vacancy ase na nai, aro expire hua laga, migration ja laga, enika khan jaga te apni khan addition kuribo aro tate hali dibo. Aro time thake, etu toh aji anibo, kali hali dibo bi nohoi. Hoilebi takhan ke order thakise koile etu add kuribo paribo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Etu karne apni khan documents toh ki submit kurile hobo, online te na offline te kurile hobo, eneka bishi public khan para, beneficiary khan para ena koi thaka karne banai dia video ase. Etu karne kunba apply kuribole mon jai koile toh village council, Gram Panchayat, etu khan logote log pai na kineka kurile hobo koina takhan ke submit kuri dise koile takhan para sob toh kuri dibo. Aro aji karne imane. For more updates, sai thakibi Tanaka Tech.